Il est décourageant d'observer ces images, où on voit comment le foie d'un canard qui vit dans les fermes est divisé juste en le touchant, et ils sont également vendus dans des établissements de consommation humaine. Ces animaux sont malades pour diverses raisons, et ces agriculteurs ne vous souciez pas de votre santé. Ils veulent juste que de gagner de l'argent, avec toutes les souffrances que ils causent à ces créatures. Soyez prudent lorsque vous consommez ces produits. Pour votre bien-être, j'espère que vous considérez et comprendrez mon avertissement.